Это наша с тобою земля, это наша с тобой география. Номер екінші қазақ орта мектебін бітіргеннен кейін отан алдындағы борышымды қиыр шығыс өтетін. Сол борышымды өтеп көргеннен кейін богатыр разрезіне жолдастар айтты, солай-солай кісілер керек. Сол оқытып атыр. Сонда барып, тяговый агрегаттың көмекшісіне оқып алдым. Үш кабинетті. 75-76 жылдары. Соның бітіріп, тяговый агрегаттың көмекшісі болып, істедім. Жолым болып мені бір Александр Порфирьевич Семенов деген машинистке көмек шығып берді. Ол кісі маған көп нәрселерді үйретті. Сол кісіден үлгі алдым. 77 жылы богатырдың 50 миллиондық көмірін шығардық біз. 077 ОПЕ-1 деген тяговый агрегатты. Сол машинист Семенов көмекшісі мен болдым. Вагондарды артқан социалистик еңбегері Виктор Анатолий Ивановичтің бригадасы, екінші ротаның экскаваторы. Одан кейін 82 жылдары ғой деймін. 82 жылы 600 миллионный тонны екібастұз көмірін мен шығардым, менің бригадам шығарды. Училищеде екі группаны шеф болды ол кезде. 11-ші, 53-ші группа болды. Сол екі группаға барып жүрдік. Ақылымызды айтып, олардың бәрі сосын, енді қазір бастапқалар уже зейнетке шығады. 43 жыл бір жерде қызмет істедім, машинист болдым, тяговый агрегат, одан тепловозда болдым машинист. 2017 жылы пенсияға шықтым. 5 жыл үш қыз болды. Сол ұлдардың үшеуі богатырды істедік. Жұмақаны әға машинист болды, әге Нұрлан составитель, тұрыш жоғарғы білімді. Енді қазылардың балалар істеп атыр, сонда министерс энергетикаға шақыр болып, сонда берді. Орден құрмет, сосын почетный член профсоюза, сосын не еңбек ардагері. Это наша с тобой география.